Tere tulemast tänasesse vlogi. Oleme jõudnud oma esimesse peatuspaika, milleks on terminali tankla enne Pärnut. Väike kebab siin päiksepaistelises Pärnus. Ja siis sõidame edasi. Oi, tere! Mida sööb semipro staarsõitja? Täna on pelmeenipäev. Noh, ma teen endale eraldi selle menüü. Mul on kebab pelmeeniga. See on väga kuum. Nii et lähme nõiakatlasse. Kui Martin sulle öeldakse nõiakatel, mis sulle kohe siis nagu meeldib või nõidadega seotud? Volbröö. Mitte drift isegi, volbröö. Ma ei tea. Kuule, päris hea idee on see siia alguses. Küsime kõigi käest, tiimiliikmetel. Lähme küsime Taneli käest. Magnus on üldse puudu. Ta tuleb teise bussiga. Ta jäi esimesest bussist maha. Kui sulle öeldakse nõiakatel või nõia, et mis sul kohe esimesena meenub? Luud. Nagu see, mille korralik luud, see, millega põhitakse põrandat või tegelikult on ka sünonüümne. Ma mõtlesin see, mille otsa saab istuda ja minema lennata. Kolmas variant. No, ega meil ongi tegelikult kiire tankla peatus. Meil on time frame on väike, me oleme kell 8 seal, et me saaks ala... Täis suuga ei räägita. Räägi asi lõpuni. Me peame olema kell 8 seal, sest muidu pannakse väravad kinni, siis me peame selle vorsti parkima kuhugi avalikku kohta, kuhu võib-olla keegi istub rooli ja sõidab sellega minema ja me ei saagi võistelda. See on probleem. Võetit ette ei jäta. Aga ei noh, ilus ilm on vähemalt. Ei, ilm on päris... Tuleb väga soe sügis nädalavahetus, mingi 27 kraadi lubab homseks. Natuke on excited ka, sest tegelikult nõiakatel on jumala äge rada ja see õhustik ja need kaadrid ja kõik asjad jumala ägedad seal alati vaata. Ja no, aitab küll, nad räägivad seal blogi täis, muidu sõidust ei jäägi materjali. Nõiajaht on alanud. Esiteks on vaja jahtida endale kõige parem boks. Tähendab, see jaht on peetud, see on läinud. Me oleme natuke aega seal kurvi peal olnud, seal on kõige laiem koht, kus saab alati parkida bussidega. Neid busse on vähe olnud siin driftimaastikul. No nüüd, ega neid rohkem ei ole tekkinud, aga siin oli seekord siuke süsteem, see kes ees, see mees. Ja väiksemad boksid on ära võtnud kõige laiema koha ja põhimõtteliselt me oma volaskiga ei mahu kuhugi. Kas me oleme selles süüdi? No otseselt mitte, keegi ei ole süüdi. Lihtsalt kitsas ala, kus tulevad ühe pika sirge peale, tuleb ära mahutada 70 võistlejat ja nendel on saateautod, boksid, kõik see võtab ruumi. Ja meie boks tulebki nüüd siia, tuleb post kuhugi. Kas te teadsite, et Eestis statistika väitel on keskmine läbisõit keritud tagasi 92 000? Noh, siuke pommuudis siia nüüd vahele, et Car Vertical on siuke autode andmebaas erinevatest riikidest ja nad on teinud siis mingisugused kokkuvõtvad statistikat riikide kohta, et Eestis kasutatud autode turu läbipaistvusindeks on selle nimi. Ja siis ongi riikide pingerida ja ütleme niimoodi, et Eesti ikkagi hoiab tugevat 4. kohta eespoolt. Aga see vist ei ole see pingerida, kus olla nagu eespool, et siin tahaks olla tagapool.
kõige ägedam riik, mis nagu justki indeksi poolest on siis UK ja Saksamaa. Saksamaa on meil lähedal, aga esikoht on siin Baltikumi käes ikkagi valdavalt osa. Aga mida see siis täpselt tähendab? See on siis nende enda andmebaasidest oleva info põhjal tehtud, ma oletan. Ja siin näeme, et tagasi keritud läbisõidukitega osakaal Eestis võiks olla justkui 7,81%. Keskmine tagasi keritud läbisõidu väärtus ehk siis see suurus ongi 92 000, nagu ma ütlesin. Ja nagu ma siit statistikast näen, siis Eesti teedel pooled autod on kahjustatud ja avariilisega. Päris karm statistika. Keskmine kahju väärtus 4300 eurot, imporditud kasutatud autode osakaal. Et Eestist ei ostetagi väga palju uuen autosid, 77% tuleb sisse mujalt riikidest siis. Kontrollitud autode vanus siis läbi kaarvertikali on keskmiselt 10,6 aastat, see on ka päris vana, nii et meil ei osteta väga uusi autosid. Ma panen kõik lingid siia alla, video alla, ma loodan, et ma tohin seda jagada. Ja kes tahab kaarvertikali kasutada, et saada teada, kas tema auto on ka siin statistikas sees, kasutage Vampiire ja sooduskoodi ja võib-olla olete siis targem. Nii et kõik lingid leiab alt. Käes on varahommik. Väike paistab kõrgelt juba. Yes. Saime ikkagi boksi eile püsti, enam-vähem kõik asjad, liputajad on puudu. Lipud on puudu. Vaata, mis me tegime. Panime siia poole boksi ja kõik edasi läheb siit poolt nüüd. Ei, ma pidigi minema äkki, ei pidanud. Ei, ma ei tea. Näe, tehnikal tuli, securing, mine näita oma autot, vaata see kiirabi auto alla ja. Oleks hea kohe, saad otse auto eest puuti minna. Siin on normaalne mäsu, kes pole viitsel keeles käinud, see pole mäsu näinud. Hello, we need interview. No interviews. No interviews, why? Näed, peakorraldajale nii kiire, et no interviews, tegelikult on mingi 70 osalejat. Jah, ilmselt jah 30 midagi on pros ja 40 semipros. Ja näed, mees läheb tõuksiga. Tõukse on meil siin vaja ja tõuksimaailm on meile andnud selleks hoojaks kasutusse tegelikult 3 tõuksi, kui te olete näinud. Ühed on need vanad head Jaak ja Seib ja siis on uuem peletis on see Kiri-Kori Kiini. Nii et kes tahab tõukse, seal kehtib Vampiire ja sooduskood, saate veel osta ja nautida, sellepärast suvi on pikk. Siit tuleb meile see rekord läbisõit tõuksidele. Rekord läbisõit ja ilmselt akud saavad enne esimese päeva lõppu juba tühjaks. Aga lähme küsitlusega edasi, eile ei saanud Magnus vastata. Kui öelda sulle nõid või nõiad, mis sul meenub sellega kohe esimesena? Esimene emotsioon. Kodurahuvidest ei vasta. Sa panid ise endale praegu puid alla. Ilusti pani. Kas sul on kodus ilus nõid? Väga ilus. Väga ilus jah. No näed, pääsid ära poolenisti. Aga ettevalmistused ja miks sa kaamera ära võtsid? Mina ei lähe sõitma, Martin läheb sõitma. Ma näed, Raul on juba siin valmis. 10-15 olen siis teises grupis, 45 minutit on trenn ja meid on 20 inimest grupis, see tähendab 2 ringi ja 2 korda siis 45 minti, õhtupool on ka 1 ja siis on kvali, nii lihtne ongi. All good? Yeah, good luck.
vaatame siis logisid, mis siin peale kõiki neid avastusi nüüd on, kes meie eelnevaid seiklusi on näinud selle autoga. Siis ma ei tea, 4 ringi nüüd on sõidetud, 4. käiguga põhjagaasi. Boost'i on. EGT-d enam-vähem, kõik näitajad on nagu head. Nii et analüüsime, vaatame seda, aga põhimõtteliselt minu trennid on läbi, saaks veel sõita, aga ma ei hakka üle sõitma. Tanel ütles, et enam-vähem on, rahul on. Joon on paigas, punktid saab, Martinile 1 trenn veel ja siis tulebki minu kvali ja siis on Martini kvali ja homme on alles võistlussõidud, nii et vaatame, kuidas see päev meil edasi läheb. So next one up is Karel Piroja, right now sitting in 3rd place in the Livonian Drift Championship. One of the drivers who has had success in semi-pro class. He did win here when he was driving in semi-pro, I think, last year or 2 years ago. Ooh, really wide first corner there. Some stones in the air, flying over the hill there, going really wide on that outside zone, looking nice. One more transition, and that was a solid run. Yeah, we had some sketchy ones previously, but right now this, I think, was a good run. Clap. Head tööd. Alguses kärab küll. No selle pealt on juba mõnus minna teist sõitma. Pigem hea, et ma läksin ikka suruma, aga kuidagi enesekindlust ja esimeses kurvis puur kohe põhja võetud. Ma seal natuke täppisin. Jaa, et kui ma olen reedi seina. Ei, lõpp oligi ääre peal ratas, ma arvan. Ma tundsin, et tahtis ära minna, aga väljas ei käid. Hea töö. Vale käsi. Tuli võistla. Põhi on all. Ilus põhi. Mul on ka sellist põhja vaja. No mine tee. Ma lähen teen. Karel Piroja, 3. pozīcijā šobrīd viņš Livonijas čempionātā, so Karel Piroja, sitting 3rd in the Livonian Championship. 80 points in the first run. Nice Scandinavian flick there on the initiation, but really close at the no-go zone. Not the perfect first corner for Karel Piroja. Of course, he's pushing there in the second run to get some more points on the board, but yeah, otherwise it's a good run. Not maybe so much to the outside in the last zone. Mõtlesid, lähed teed lihtsalt teise kvali, et ma lähen nüüd panen. Ma räägin, kuidas Vitsi Kelskas sõitis või see. Martin rääkis mulle. Sai 94, ma ütlesin, ma võib-olla proovin ka nii siseneda siis. Ma rääkisin talle täpselt ennast, kui sa startisid. Tanel ütles, oi Pekki, mis nüüd saab? Ja siis keegi üldse jõuad veel öelda, me ütlesin meile 50, sa oled juba rajal, vaata, nüüd on juba hilja öelda neid. Aga tuli, aga vähe viskas. Natukene vähe oli hoogu, jah. Oleks pidanud ikka veel rohkem viskas. Viimane kast oli ka, oleks saanud sügavaks minna, see ei serva peale. Aga tegelikult oli käksta sõit ja ülejäänud jooks juba läks. Keskus oli väga ilus. Aga võib-olla ongi parem, vaata. Jaa, oli. Vennal on endal, kuradi adrekas, see seda pole ammu näinud. He will get. And let's go, Martin Ojaste. Nice sounding 370Z. Good initiation, wide line there. Big angle, but he keeps it together. Coming over the crest and right now. Oh, wow, really wide line there. Not often we see that. A bit of shallow in the last corner, but he makes it through. And I think it was the widest we have seen. Palju punkte oli? 78. Ma nüüd hakkan siin proovima jälle kandudele astuma igaks juhuks. Ei, tegelikult... Sul on teine klass, võid astuda. No gripi on ikkagi juurde juba tekkinud ja rada jahtub, aga ma ei teagi, ma vaatame järgi. Ma kartsin, et ma lähen no-go'sse lõpus. Let's go. Ooh, really wide initiation. I think the tires went off. Let's see if he can keep it together after a bit of a mistake in the initiation. You have to be wide, but not too wide. And that's what Martin Ojaste did there. A bit of a big angle there.
and over the line. Yeah, a bit of a messy run. Ma üritasin teha Kareli seda asja ka, no mõtlesin, et kui ma koostis teen, kui ta tegi. Aga noh, hoidsin põhjakat ikka rohkem nüüd igal pool nii palju, kui sai, aga seal sirgem, ma tundsin, et auto tegi nagu wobblit. No kommiti pealt tuli juurde küll 2 punkti. Nii, aga samad punktid. Samad punktid. 78. Mida? Ei no selles mõttes oli aus. Joone pealt andsid 3 ära küll. Me Joonasega arutasime isegi rohkem, võib-olla andsid ära kui 3. Aga commitmenti oli näha. Oli. Ängli pealt said ka juurde. Ängliga ka päris suure nurgaga. No agressiv oli, äge. Aga no ongi, siis kaotab joone pealt, sest no raske on olla agressiv, ilusat joont sõita. Kõiki asju tahetakse, aga kõike korraga on raske teha. Seda ära handlida on keeruline. Eks sa õpid iga korraga, aga noh. Võrreldes ma mäletan, kui ma eelmine aasta siin sõitsin, mul oli niimoodi pisspüksis, siis see aasta ikkagi on nagu äge raisk, kas näeb teeme, ne? Ei no, siselest niimoodi. Ma annan oma nõiale luua, millega lennata. Lähen lendan ära siis. Karel magab täna hotellis põrandal. Tere hommikust, päev 2 nõiakatlas. Eile sai nõiad nähtud ööpimeduses hotelli ümber. Igal pool oli liikvel neid suuremaid, vanemaid ja nii edasi. Ja, meil oli ikka siuke kolistamine hotelli ees, et peaaegu magadagi ei saanud. Jees, aga eilse päeva kokkuvõtteks siis me vist täit nimekirja punkte ette ei lugenudki, et lõpuks kokkuvõttes Karel jäi 7. Ja Karel siis on otse top 16 pääsenud, osad mehed peavad seal top 32 ka madistama. Ja mul esimene vastane on E30, keegi vanem Persits jutud liiguvad, ma täpselt ei tea, mida see tähendab. Aga minu puu pool ongi kõiki neid Persitseid ja kaske täis. Et ma saan neid hakata raiuma ükshaaval, et vaatame kaugele ja raiume, kas finaali välja, et mul võitu siin Vitskettelis ei ole. Mul on teised kohad ja kvalifikatsioonivõit, aga esikohta võistlustelt ei ole. Semipros on? Semipros, teine on ikka. Teine ikka, esimene oli ka või? Esimene oli ka. Aga no siis mul on 3. on puudu ju, noh. Aga seda ei tahaks ikkagi esimest. Ja minul siis top 32, ma olin 46 sõitjast 17. Kõik olidki seal üleval, seal 80 punkti juures, mul oli see paar punkti, oleks olnud rohkem, oleks juba seal olnud juba top 10 iga noh, ma ei tea, 5, 6, 7 on ju. Nii et sellega läks nii ja minu esimene vastane on E34 Universaal, suur paat, nii et loodame, et ma püsin teil ilusti kannus. Vabandust ära, kuidas teil lood nõidudega? Ei lendab. Ei lendab? Luuda ei ole. Luuda ei ole, ei lenda või? Ei lendab. No, selline lühike vastus siit. Karel Piroja pret Edmund Bērziņš. So Karel Piroja, who sits right now 3rd in Livonian Drift Championship. Against Edmund Bērziņš, who hasn't driven for a few years, this back for which cattle. Aiziet Karel Piroja pa priekšu, Edmunds Bērziņš seko, kādu laiciņu nav braucis, bet tas noteikti netraucēs viņam tajā aizraujošajā konfigurācijā. Piroja ļoti labi šobrīd pa priekšu, Bērziņš gan arī turpat aptuveni puskorpus starp abām automašīnām. Bērziņš savu riekšmelu un kaut kas tur notiek. Bērziņa automašīna izskatās, ka tehniski kaut kas viņu pievīla un brauc šobrīd taisa, tikmēr Piroja noslīd līdz galam. Un, nu, diemžēl, jā, tur pat stājās aiz finišu uzreiz Edmunds Bērziņš kaut kas sagāja greizi. Aga Bērziņšil on mingi tehniline, lasi täiesti sirgeks taga. No te tarkad dod ručkā, jā, un te arī izskatās, ka kaut kas notika. Vaatan kordust praegu nõukogu tsooni esimeses kurvis ei ole, kuigi sa olid väga lähedal. Mina käes, saba käes. Nõukogu ei ole, viimast nõukogu ei ole ja saba käes. See oli okei nagu selles mõttes üle praegu. Aga nüüd ta võtab ilmselt 5 võitu, eks siis ta ootama siin, ma ei tea, mis tal juhtus. Võtab latega ära, sul läheb ikka päris palju seal oodata. Kui Karelile mitte midagi ei öeldud, siis läheb startlainile. Kui öeldi, siis ootad. 5 minutit öeldi mulle sealt, ma ei tea. Ütlesid 5 minutit, aga mis see tähendab? Jees, järelikult võttis 5 minti, ta on alles rajale, auto plätta peale tõmmatakse. Kā izvērtējam risku un noteikti labāk stāvēt kaut kur augstāk kalniņā, tur tie akmeņi līdz jums netiks. Tā kā mēģinām ievērot drošības pasākums un nestāvēt tik tuvu tām lentēm, bet aiziet otrais brauciens un kaut kas... Un atkal nav. Nav falšterts, ne? Man liekas,
Tad izskatās, ka Bērziņš tomēr saprot, kaut kas nav viņa automašīnai. Tomēr pēc vairāk pārtraukuma atgriešanās šoreiz nav tā pati veiksmīgākā Edmundam Bērziņam, bet mēģināts nav zaudēts, un šoreiz gan mēģināt par game, tiesmams, ka 19. gadā vēl bija. Un skaidrs, ka mums rezultāts arī šeit tūliņ būs, un diezgan oficiāli. And I think it's clear the winner in this tandem is Karel Piroja. He advances on to top 8. See oli pingeline tandemreis. Nii on nagu naljakas sõita midagi, jah. Ootasin, millal ta hoopele läheb, ma panin ikka 4. jäigu sisse ära juba. Ja ei, kurat, nii ei saa ikkagi. Ma vaatasin, et ka, mis teeb, kui hoiab või midagi, mis värk on. Ma ei saanud ka aru, eematas ära räägi. Aga jah, drifti ei toimud. Sõita oleks vaja harjutada. No vähemalt said esimese kurvi gripi kätte. Ma mõtlen nagu liidis vaata. Sest ülejäänud rada oli täitsa okei. No persilt, jah. Man liekas, ka tas ir atspīdums. Es tā ceru, ka tas ir atspīdums kaut kāds, jā. Kaut kas aizmugurē kreisajā pusē. Šis priekšpēdējais posms mums. Tā kā skatīsimies, kā veiksies aiziet. Fredriks Strelko, Karel Piroja pa priekšu, Jānis Bērziņš seko. Pirmais brauciens starp šiem abiem sportistiem. Ļoti tuvu no-go zonai Karel Piroja. Pirmajā pagriezienā Jānis Bērziņš arī attiecīgi nedaudz ieplikt tajā mirklī, bet tagad jau ir atpakaļ. Viņi ir ļoti tuvu. Ātrā trases daļa jāmēģina tik līdz ārmulai izdodās abiem pilotiem, un Bērziņš tur principā jau gan arī presē mazākā leņķī nelielā korekcijā, bet turpat ir un abi divi pāri finiša līnijai. No labi brauciens arī. Päris on ikkagi lähedal, sul on vaja kõik panna mängu, mis sa tahad, või tähendab, mis sa saad, sorry. Ja esimeses no-go tsoonis sul oli ratas joone peal vähemalt. Ikka tõid, no joone peal, ma ei tea, kas see on 0 või deduction. Ehk siis all in. Ei sain aru, kas ta oli lähedal ka või? Pigem lähedal, üks auto heal juhul vahtas vahele, nagu selles mõttes, et pigem oli kogu aeg lähedal. Mēģinot pietuvoties, drīkst to darīt, bet izskatījās, ka pišķiņi ir, jā, bet forši, ka mums nav jāpieņem lēmums, lai tie cīnās, jā, bet... nebija. Küsiks, mis driver ise ütleb. Täpselt kā Piroja arī Bērziņš. Ma olen minu omad, oli ka sees sisenedes niimoodi ja ma arvan, ma olin lähemal mingi hetk lõpus ja ta eksis, tal oli Andester taga ja ta käis ratas väljas minu arust. Ratas väljas, ref maas, viimane no-go tsoon joone peal, kõik jutud. Kliek drīkt. Droši var atbalstīt mūsu cīnā Karel Piroja. Nagu Pesur küsis, mida me nendele nõidadele maksame või mis asja nagu? Värk on nagu. Well done! Tuli! Top 4! Tuli, poiss! Kes järgmine on? Kas sellest sõidust tuleb? Ta on teada, kes järgmine on. Velko või Mats Preiksas, sellest sõidust tuleb. Šim tandem braucienam. Jā, Piroja šeit Ragans katlā izcīnīs uzvaru semipro, vai ne pagājušajā gadā pirms 2 gadiem, bet kurā gadījumā ar pieredzīti un šī trasa viņam patīk. So, let's go. Piroja against Mats Preiksas. Good initiation by Piroja. Really wide line there. Mats Preiksas trying to get back, and he is really close there over the crest. Right now to the fast part. Really smoking out the full track. Piroja and Mats Preiksas with a little bit less angle, but really close there. One more transition to go and over the finish line. What a run there! Kus mütsis sa selle välja tõmbasid praegu? Super liid lihtsalt. Väga super. Aga sa pead, ma ei tea, mida tegema, et tal järgi olla. Ta oli sul sisuliselt ukselt lähemal kui Persiks kogu aeg. Aga sul oli super liid ränn nagu. Ideaalne. Aga ta on kiire, arvast, et ta on kiire ja ta oli sul ukselt. Viss bija kārtībā un
Nu, jāatzīmē tāds gandrīz jau arī fināla cienīgs principā brauciens no abu divu pilotu puses. Ļoti labs vadošais, redzam, ārējā zonā bija praktiski ar abiem riteņiem Pīroja. Nekādas problēmas viņam ar no-go zonu nebija. Un, nu, viltīgs tas noslēdzošais pagrieziens. Griežās atpakaļ šobrīd. Uz startu. Jā, dzesējās. Labāk jau dzesējās no ātri braucot, vairāk gaisa. Ilgāk tu padzesējies, jā, tu redzam to, ka pats priekšām nav logu. Ka durvis taisīt īsti nav vaļā, un varbūt tās, ka jāatrod tā viltmīte pareizāk, tas nebūs to zūms ārā no salona. Bet jā, vietām ir samainījušies Mats Preikšas tagad pa priekšu, Pīroja sekos, nu jāatzīmē arī Pīrojam foršs automobīls, Nissan Z, attiecīgi nedaudz. Mēs vienmēr priecājamies, ka mēs redzam ne BMW, vai ne? Jā, mums nav pretenzija pret BMW, mums ļoti patīk BMW, bet vienmēr interesanti regulējāties 5Z pret pirmo sēriju. Aiziet Mats Preikšas out front, Pīroja is losing some distance from the beginning, and I don't know what happened there, maybe some mischief, but Mats Preikšas smoking it out and Pīroja really far away. Lots of car lengths, and Mats Preikšas, yeah, not with the perfect line, but still really great, and Pīroja just can't follow and is really far away, and wow, I don't know what happened there, but something at the lihtsalt lasid ära, ma mõtlesin, et juhtuski mingi mis-shift või midagi. Kuidas see nii kiiresti üles? Nii kiiresti pidanet saa, ma ei kujuta ette. Ma ei teile pannud pidanet. And the winner is Donatas Mats Preikšas. That's, I think, is clear. Something happened in the chase from Karel Pīroja, so... Tuleb siis kolmanda neljanda peale plussiga, jah? Õnneks said veel aeglasema vastavuse omale. Kristaps pluss, kolmas neljas koos. Siis võite siis Tiinad valmis panna, pange siis Tiinad valmis, 1-5 roostis Tiinadega. Starti siis maha ja taga ja ta saab üsna laia piki katsumarust vähemalt medis tegi. Christoph Plusch against Karel Pīroja. Christoph Plusch with the fifth result in qualifying will be leading first. Karel Pīroja was 7th yesterday in quali, so that's why Plusch out front, Pīroja chasing. Un aiziet pirmais tandēms, pirmais brauciens starp šiem abiem pilotiem cīņā par trešo pozīciju. Kristaps Plušs priekšā, Karel Pīroja viņam seko un tūlīt iemetien zonā abi divi piloti. Nogāž konus, kur Pīroja, Kristaps Plušs ārējā zonā. Pīroja tur kaut ko nokļūdās, bet pataisno uz Minkla automašīnu mēģina tikt līdz. Kristaps Plušs iespiež pedāli grīdā un tagad ir līdz ārējai zonai jāmēģina labu pārmetienu uztaisīt. Tas arī šobrīd izdodas, ir ārējā trajektorijā, ir ļoti tūri iepām un ir finišā Kristaps Plušs un Karel Pīroja. Traks, jā. Nüüd on vaja seda liidi, mis sa tegid eelmine sõit, aga selle rööviga ma kardan, et ei oska teha seda liidi. Igatahes on vaja. Ma teen plussile sama nüüd, küpsetan eest ära vist. Kõlab hästi, davai, peame ootama. Tas arī iemetienā uztaisīja kļūt nedaudz plašu met iekšā. Un kaut kādā veidā nav līdz galam pagaidām tie sekojušie braucieni Pīrojam pēdējie divi. Tagad gan samainījušies vietām un brauks priekš, nu tur jānočeko tas bumpers. Tu tagad sāc ja nurkar, starter tegeleb midagi teeb. Lai pie pirmā. MacGyver. Yes. Ir. Igors MacGyvers. Glābi dienu. Jā, krītoši detaļas. Visam jābūt augstākajā kvalitātē. Tas arī viņam sanāk. Jā, nu aiziet otrais brauciens cīņā par trešo pozīciju Pīroja priekšā. Plušs šobrīd seko. Pastīsimies, kas notiks iemetienu zonā. Abi divi diezgan tuvu. Kristaps Plušs iekļūt nelielu distance. Pašā sākumā diezgan plaša trajektorija, plašs sanslīd no Plušs puses. Mēģina viņš būt pēc iespējas tuvāk. Pagaidām Pīrojam arī izskatās viss labi sanākties, gan caur iekšējo trajektoriju netiek līdz ārmu, lai Plušs turpat tūmā. Un abiem diviem pārmetiens ļoti lielā leņķī. Pīroja gandrīz sagriežās un ir finišā. Bet Plušs sagriežās. Pat iespējams sagriežās tāpēc, lai neieskrien Pīrojas mašīnā. Viņš darīja visu vienkārši, lai tur
izvairītos. Nu, rekord ļoti labi no augšas. Būs redzams tūlītās, kas tur finišā viņiem notikās. Viimases kurvis tuppa. Blušām. Jā, man ar tā neliekās. Nu, jā, distance varbūt nebija izcila, bet kā jau minēju, Nu jā. pat kontakts bija, jā. Nu, bet tas bija pēc. Ļoti tuvu iekšēji šai pilonu zonai arī abi divi piebrauc. Un redzam, jā, visu laiku mēģināja Kristaps ķert cieti, Pīroju, bet Pīroju grieza nostās iekšmās, te viņš gan paņēma ārmalu un man liekas, ka tur tieši ar riteni tomēr precīzi ar riteni trāpīja. Jo šobrīd tas mērķis ir pēc iespējas mazākiem defektiem. Atnācis parunāt ar vienu no mūsu tiesnešiem, protams, automašīna ir uz evakuātoru un tūliņ arī piebrauks šeit lejā pie mums. Kārels Pīroja rāda, ka viss labi, bet turbīnīte strādāja. Bet uz rezultātu paziņošanu, bet tūlītās tad mēs dzirdēsim. Kurš tad mums izcīnīs uzvaru, izcīna un trešo vietu šodien mums iegūst Kristaps Plušs! Apsveicam Kristapu, jā. Karels gan iespējams domāja citādāk, bet nē, reku viens otru apsveic, viss kārtībā. Tegelikult oli väga tubli. Neljas koht, first loser, See on kõige for the halvem koht, podium. Kolmas oli puudu, seda oleks vaja anda, aga neljandat ka ei olnud. Neljand ka ei olnud, jah. Kurat, no kiired. Eesti meistrikates on ikkagi... Ja Eesti meistrikates jah, me kindlustasime punktiseisu ja suurendasime vahet isegi natukene. Ütleme nii, et... Kuradi kiired poisid reis. Ma ütlen siia lõppu, see ei ole lõpp, aga ma ütlen ise siia nagu lihtsalt. Mina näiteks arvasin, et täna on meil top 16 on see lagi. Mis sa nii entusiastlik olidki mu vastu siis? Mingi nõid oled? No trenn oli ikkagi siuke, et siit ei tule rohkem. No ma trennis alati vigurdan. Ja Karel on see komme, et ta võtab kuskilt midagi välja. Opa! Kristaps Plušs, HK Eurofighter was here inside FT. Ei, aga siukse mehega sõita ma polegi saanud ja no ta ongi teine liiga. Nagu see auto nagu küpsetab ja süstib ja läheb, hüppab igast tasendist. See peab ikka mental olema ja kui suured munad seal on, et sellega sõita niimoodi sellise raja peal. Vend sõidab joont ja ta on põhimõtteliselt teistest sekund kiirem sisuliselt. Rohkem isegi võib-olla. No nagu teistest kiirem. No ma mõtlesin ka, et ta tuleb tagant, mul oli hirmus viimases kurvis, ma ei lasknud maha, aga läks siukse loki peale. Ilge kolakas reis, viskas veel risti, natuke oli jäänud ja siis tuli tagasi. Ma mõtlesin, et paneb veel nagu sinna kuhugi võpsikusse. Vaata koosolekust öeldi, et seal peab olema see keskmine ängel, et selle pärast... Ja, no Tarmo ütles jah, et aga ütles Max Veiksase vastu oligi eluliit. Oleks sealt ikkagi jälitusega võtnud, mine sa tea. Mine sa tea, jah. Sest see liid oli lihtsalt kuld, täiesti kuld. No ebareaalne, jah. No sellised seiklused siit leiakatlust siis, noh. Minu poolt pro-klass Martin, temal on võimalus siis teha paremini. Ja võtta see sampus ära üks kord. Jah? Lootust on, sõita saab. Aga tal võib öelda, esimene kurv on päris gripib nüüd. Selles mõttes, et seal on ikka pro-meeste kummi on maas, seal on need laigud, patchid. Just nagu kui sa oled kastis ilusti sees. Kuule, meil see neljanda koha mees kommenteerib siin, et see esimene kurv on ikkagi päris gripinud, et seal on palju rassi maas ja et kipub nõukogusse ära ilema seal vaat. Et sellega peab arvestama. V8 pret V6. Ja mēs raugāmies no cīnēja skatu punkta. Kupēja pret Universāli. Nu, skatieties pašas, kurš jums favorīts. Gan jau, ka vairāk pa mūsējo, pa Jorenu un aiziet iemetienu zona. Labs iemetiens no Klinsona puses. Pampers aizdo pa gaisu. Tas nav baigi forši, bet, nu, jebkurā gadījumā izdodās viņam pāri kalniņam. Ojas te turpat nav pārāk tālu. Jāmeņ tik līdz ārmalai. Klinsonam tas viņam arī šobrīd izdodās. Tikmēr Ojas jau atkal pietuvojās netālu no viņa. Aptuveni korpus beigās ir vairāki un pāri finiša līnijai. Nu, jā. Kas bija tajā sekojošajā pozīcijā Klinsonam no paša sākuma? Viņš mēģināja būt ļoti tuvu un tad izskatījās, ka nepietika vietas īstam pārmetienam. Redzam, ļoti tuvu viņš te ir. Lielā leņķī tur iebrauc varbūt Ojas, tas nedaudz pabojā Klinsonam to sekojošo braucienu. Un nu, tāda jā, kļūdiņa tur tiesnešiem būs noteikti vērts paskatīties vēlreiz arī no drona skatu punkta. Redzam, cik tuvu mums Klinsons šeit ir.
Un, nu, tāds, jā, lēns pārmetiens, tā mēs to varam traktēt. Un, nu, tur bija tas, ka, jā, Ojasta diezgan lielā leņķī ielauza tajā vietā, samazināja ātrumu un to. Un tad tajā mirklī sekojošam jau, nu, ļoti grūti paliek, jā, tam pielīdzināt. Un, lūk, mums rezultāti parādās un uzvar izcīna Jorens Klinsons. Kehvake olen. Liid oli jumala hea. Liid oli väga ilus. Ja ei saanud, noh. Aga Chase saad kohe hakkad saama. ilusti hakkame laduma neid. Ei oska Aga trennis oskad ju? Kas autost on kahju või endal pole mune? Endal ei ole mune. Ma mõtlen autost on kahju, et ma hakkasin ära nii kohe. No sa ei läinud seissima, sa ei läinud nagu vaata, kuidas ma siis ütlen, sa läksid siukest safe chase'i tegema, aga oleks pidanud kohe minema hullu panema. Ei oska. Ma saan aru, et sul on omal ka frustratsioon, ma ei taha väga suruda rohkem, ma rohkem ei suru. Ma saan aru, täpselt. Lihtsalt kurb, noh. Järgmine vastane oleks muidugi Imbermanis olnud, et seal oleks saanud need festinod alla panna ja Ongi vaja seda kuradi kontakti kogemust. sa pead kuidagi enda mentaliteedi seadma nii, et nagu me oleme kogu aeg rääkinud, parem on kaotada sellega, kui sa sõidad kellelegi otsa, kui sellega, et sa lihtsalt lased ta minema. Sellega on parem kaotada. Läks paljuks, siit lugu, järgmine kord võtan 5 grammi vähemaks, vaata. Et lihtsalt kui ära lased, vaata, siis sul ei olegi midagi teha. Aga hea on targutada. Pannud võtmeid ei ole, aga pannud selle tooli, et mine proovi ise ka korra. Ei ole seda Chase'i kuradi geeni mul praegu veel tulnud. Liidid on jumala solid juba kõik ja Joones on meiga läks paika. Sellega nagu ei olnud näha, ja liid oli ka. Liit oligi parem. Sellised seiklused nõiamaailmast, kuidas kõik on saanud oma vastuse öelda, vist on nõidadest või Karl ei öelnud või? Ütles küll või? Ta teeb hästi tublit tööd seal, et me saaks Sokist sõita. Boschi see tolmuimeja aku peal tuugab. Ta oli ise nii gentleman, et Mari ütles, et ta võib ise koristada, et Marile meeldib räigelt koristada, aga vaata, kui kurb Mari on, pillid võeti talt käest ära. jah, nõiad. Kevin Pesur ütles, et Karelil on need nõiad iga aasta kinni maksnud kuidagi. Väga õigesti ütles, et mida Aga vaata, ma tõmban häid nõidasid ligi. Ma ei tea, mulle need nõiad ei taha. No õnne on olnud, aga drift ja motosport poolenisti või siuke natuke peab olema õnne. Ei on üks oli õnn ju. Või palju oli see õnne? Palju mul krediiti oli? Esimene oli selgelt. Teine oli, kelle vastu ma juba ei mäleta. Persins, Janis. Sõitis ju, sa ei teagi seda, vaata, sa ütlesid, ta käis off-trackis, on ju. Ma nägin seda. Tegelikult oli velg maas või rehv maas. Ja sellepärast ta sõitis no-go'sse viimases. Okei. Et see õnn jälle, et ta maha, et ta ise üle pingutas, kas see on õnn siis? Ei, see on sõiduviga juba. Aga see on ebaõnn või õnn on see, et teisel nagu läks auto katki. Nagu sa isegi ütlesid, tundub, et Mats Preiksas ikkagi nägi vaeva selle nimel, et sulle eest ära sõitis. See on ulme, kuidas ta nii kiiresti minema sai ja et ta sinna kurvi ära mahtus. See oli nagu nonsense, arvestades plussi kiirust oli see, et tal oli plussil oli kiirust nii vähe, et ma sõitsin tagant sisse. Et ei juhtuks korda, et mitte korrata sama viga. Ma arvan, et minu pardakaamerast on ka näha seda kiirust, millega mina sisenesin Preiskase järgi. Ja see on ka ikkagi minu päeva rekord. Aga kusjuures mina vaatasin videot, sa ei sõitnud plussile sisse, vaid sõitsid rehvidele sisse. Mis rehvidele? Nagu sisenemisel. Autole või? Sa ei sõitnud tema autole pihta, vaid rehvi hunnikule. Ei, ta sõitis ninaga ka. Ninaga ikka see, kõik see HGK bodykit liikus. Aga siis ta tegi sulle selle suure lohu sinna külje peal vastu kohe. Magnus ütles, et Mats Preiksasel on üldse mingi teine ports hunnik rehve oli ja sinu jaoks oli pandud spetsiaalselt. Minu jaoks oli spetsiaalselt. Selge, vaata, nad ikkagi kardavad. Driftmastersi mees ja särki-värki vaadati, et oi. Okei, mis me siin ikka räägime? Läks nagu läks, ütleme niimoodi, et Eesti meistrivõistluse arvestuses on hea. Hoiame endiselt esikohta ja suurendasime konkurentide ees vahet. 2 võistlust on lõpuni, et midagi ei ole kadunud. Meistritiitel ei ole veel kingustatud pro-klassis Eesti arvestuses.
ja tegelikult Livonia ja Baltika arvestus läks ka päris heaks. Livonias vist tõusid jah nagu punkti arvestuses kõrgemale kohale võrreldes teisega kohaga, ehk siis tõmbasid vahet väiksemaks. Seal vist üks mees, Kurkovs on vist juba kaugel läinud. Juba läinud, seda ei püüanud. Aga jah, praegu kolmas koht on ikka hea. Neljas. Või jah, kolmas. Okay. Vot sellised seiklused, pange like, subscribe ja kirjutage oma nõidade seiklusi. Tšau!